trí dó him náid bhfuil táime ag ahrú cuasaí beganí inniuh ní bheidh me dul thar de núimead sa mhór nuacht seo inniuh ach bheith beanar sin sé Meiriceá leis an nuacht an 5 lá fichiúd mí aibreán gan leis céal 7 lá 10 mí aibreán 2017 luain. Well, bhí sé bhí an bhótas sa Torthúlacht idir dhá cheann na mea ach fuair Recep Erdogan mórmh beag rud a thug cead dó a ghriam a cheannú ar a tír. Tá imní an inis sa Tuirc agus thar léir go mbeidh uathleachas buan sa Tuirc nach mbeidh inte ach tír uathleach. Idir a dálín tá an freasúra chur cailís agus caiimiléireacht I lé an rialtas agus ag éileamh a chóirimh rud nach dárlóigh dar liom. Náid déanam is dearamad go bhfuil an Tuirc fós man cóchainteanna leis an Aontas Eorpach I dtaobh ballraíochta agus is deachar a rá céir do cheochaí as sin. An taon rud cinnte atá teacht as an bhóta seo ná go mbeidh cuachtaí nua cuimseacha ag an uachtarán. Chur cinneúna I sé an bhóta seo. Reflean a bheith dal an scíl. Agus buanín seo, daingnín sé chóras rialtas tíornúil caithfearrá, máistrúil I gceann de na brócéirí cumhachta is tábhachtaí sa meán airthir. Ach fágam is sin agus rachamuid I raibh. Well, bainú siarmainn nuair a chonig mé an pictiúr. Ifir éin sin an pictiúr atá a New York Times ag tuairt dúin den Cáisc. Tá pictiúrín beag tuile hí me go rá faoin róláil béidir áméile béidir gur tharla sin. Ifir é hín níl cuma mór an cháisciúil an taon córa gur bíonn cháiscatá na clúsa amaideacha ar meanse ach ifir a dó bhuail mé leis an bhuiseoir an lúthleasí seo a léimeann os cían Déine agus chuir sé saisíntas orm an támadán seo ag cail ar chlúdach a New York Times ach ní thiúir mé ar an New York Times é siad gur pictiúirí tarringteacha a thuispáint. Agus gandát is doscúcha é, is doscúcha iad
an ceathair atá crumtha an Urlar an seo agus an táimeadán na gléimte sa gcían ach ní hanan do scúch agus deas ná cliste fearr cáilíseach a bheith ní hé sin an focail atá bhaim leis. Cúblálaí go tíireach cúblálaí a bheith leid seo. Bhí sé gíre an $50 a cúbláil ó bocht sa grúpa ceathair. Fáici mé. Bhí mórthúil siúl Avenue 5 agus le lín sosa rinne mo rinne léimt agus cléasíocht. So tá bhí rud le feiceáil thar na bunéid féin chuir sé faoi ghríochtaíod dar leis an nuachtán. Well, tá saghain go bhfuil chóirsaí go donna sa Ghréig. Tá Déine I réim a bhuíochas leis an troice, nó rud cosú leis, agus tá gantanas, anas agus angar farsing sa tír sin. Ach tá clúchlú táirlathe I gcúrsaí Torthúlacht a freisin. Is duchtúr Torthúlacht minas mastra minas. Agus thug sé cabhair siise? Ní sagam. Do chúplaí le fada na mílte páistí a chur an síl. Na mílte línineh brea foláin. Ach idir an dálín tá teochtaí chur imní bhínas agus roine eile. Cúplaí agrá nach rá watheadach páiste bháin. Mrá agrá nach rá siad I géirí páiste bheith dhéanúint. Agus tuisme hóidí géirí agus seo focail a chaithim mé lorga leis. Gur mé sús an seo. Géirí na sotha a bhí fácaíach a scríosa. OK, na dúracáin sa Chóiré thuaidh. Tá muid I bheanú dhéir chéim dúracán chúba faoi bháil glúiseacht is dar le Déine áirithe. Tá gach chuid den dhéir céim le feiceáil go glé agus go gléineach an deire seachtain I seo. Focail eile a chaithim mé lorg. Leis géidirnis cá Meiriceá. Bhéidir nach chuir sé an. Trealús bin sin focail inis ná úsáid mé le rint míonna sin an fá ná tháinig sé nach rá sé bhar a hanga ach go cínte sin é. Trealús sír leanúnach 60 Kim Jong-un. Arm stór
a bhailiú, a chónáil, an bhulscoireacht agus an cheallgaireacht tá ag gúrneam timpeall air, sné Mohammedáir déanúmid. Agus na leideannaí go bhfuil na stáitiantaithe i mbun chug ceilte tulla faoin na iarachtaí in áit achrann poiblí a dhéanamh de rudaí. Ach fágtí mé sin, dúirt mé nach meach déanú méid i dtéanna seo, agus ní bhaidh. Leanfaí mé ar amárach nó arúmárach leis an géad mhír eile mhárnaíochta seo. Idir an dáilín guimreacht é oribh go léir agus tásúla go mbeidh muid a caint le chéile rís chodú. So,